Kanani nambaye urumva umudije abana nyagira kaje amwe nogira uku vyose hanze cendagumuku uku acaza kinshiramo mbanke nk'istire nanye candacugara rero candasara candasohoka burobo mureka iyi message bashikire murekane n'urukundo rekana n'uto duhungu tubasamaza ejo uri hiti ugasanga dufise ikibazo nga mu gihugu cacu abarinzi b'abakobwa bakoze hiti mu gatondo. One, two, everybody. My name is Radio. This is Major Talent TV. We come back again. Twagarutse kandi hamwe tukubwira byinshi muri entertainment, hamwe tukuzanira aba hitmaker kuri mikro ya Major Talent TV. Right now uribaza ngo twagiye kuraba umuririmbyi ariko arabikora fresh mu kino gihe azi kwizina rya Freema. Boy, cameraman, here we go. Bakunzi ba Major Talent TV. Abakunzi ba Major Talent TV ndibaza uramubona atwizina rya Freema boy ariko arakora fresh mu kino gihe. Brother, welcome on the mic, bro. Yeah, poa. Abakunzi ba Major Talent TV nababwiye ati umurimbyi yagitangura stage umunsi wa mbere nibisanga ati nari kuri stage mbona giza akaguru guca ariko avuga ati twendele amatusi agira ubuguru guca ipana kiratabuka. Brother, muri uwo mwanya ari wiyakiriye gute bro? Byagenze urumva hari abategesi hajya imuzi iratabuka na boka nari nambaye urumva umudije abana nyagira kaje amwe nogira uku vyose hanze cendagumuku uku ebana baravati none kutabuja ini nyuma yashisariya kumbe rero umutipe rero yari yabibonye acha wanguze kunyambika gusaka ico gihe hari bijya bitambara by'abamiziruma acaza kinshiramo mbanke nk'istire nanye candacugara rero candasara candasohoka buroboro ndagenda yo rero ni erere yashikiye bwa mbere kubanisha biga byo kubanisha ndri narabanishije abategesi niyo bati sinzosubira gukora ivyo bintu iyo rero atabugira mutipe yamaje kajya kaboro nagatandiyo kabakobwa kwanza karagata bo kamtandiyo ngone nambaye wabonye kwene yagiye kwanza wagiye gute nagiye boroboro unaona mugajya ni erere yashise sinzosubira ya Freema boy senda kubaza ikindi kibazo kivuga ati mbega muri industry ya music ku ruhande rwa Freema boy umuziki w'u Burundi uri kuratera imbere cyangwa uri kurasubira inyuma cyangwa nuva kuratera imbere mugabo umuziki nuva aho uri cyambere aha muri wacu dufise ibintu byo gupinganya. Big Fizzo yakoze indirimbo ya bien na Jux Juma murayipinga indirimbo ya bien amasanamu ya bien murapinga aririmvye murabaduza bejo kugira ngo aba legenda mu bashire hasi nibikunda aba legenda bakoze cyane Imana igumi bahezagira abo ikintu gihari dukunda umuziki wacu mushira imbere. Big up Satbi aguma bikora neza, big up Big Fizzo, big up Natasha, big up Mona, benshi bakora bikora. Ikintu novuga mu baririmbyi abandi muyiryamiye musinziriye ni muvyuke cyane cyane abigeme bo baririmbyi na dukuyemo Natasha na Mona abandi muri mubitani yaramwibage barakoye indirimbo nimeze fresh. Esther Nish unasikia Esther Nish kwanza abwe nari kumushira mu bakabiri Esther Nish kabisa ariyo Natasha Esther Nish Mona turabe wundi nindi barari benshi abandi nabo nimugire mukore cyane murekane n'urukundo mureka iyi message bashikire murekane n'urukundo rekana n'uto duhungu tubasamaza ejo uri hiti ugasanga dufise ikibazo nga mu gihugu cacu abarinzi b'abakobwa bakoze hiti mu gatondo kumva ngo yatwaye inda biratubabaza ni mwigumye mukore mushira imbere ibikorwa mube nk'abantu ze Sheba ba Yemialade urabona Yemialade abana nanda urabona apostinga ngo inda afise inda no muganga iwacu uduze gatoyi ubumenga wishize ku isoko mumenya kwizibira mukora amahiti nato turi nyuma nk'abasaza banyu nk'abaririmbyi tuzogira share tugira ukuntu kose mushike kuri yego. Dusubiye inyuma gato ya Freema boy wavuze ati igituma umuziki w'u Burundi udatera imbere ama beef ari hagati y'abaririmbyi mu misi heze Freema boy nyene twarakubonye uri kurashwana na Bidondo umugenzi wa umuririmbyi mbega bijye bintu byavuye ku kibi Bidondo urumva uno munsi bakubonye mu muduga abaririmbyi bacavuga ati ngo ukurikenya amajambo yakora avuga mu gihe kiganiro ngo munalelewa umuko mubana muke amuna kitu ngo muraba Mario
ambonye mu ikinga cavuga ati ambonye ndenganye kuri mwirya kinga hajya muraba avuga ati abarimvyi bacu barakenya mugabo no musi ambonye mu muduga ngo umugore niwe aguma mfasha vyinshi rero turamenya aho turiko turaja Bidondo n'umulegenda kandi ndamubaha arakora neza arazwi cyane ushaka kumenya Bidondo dugana nawe ruguru yego ushaka kumenya Bidondo duge ruguru yego aha muri town ntushaka kumenya Bidondo oya duga ruguru mu makonseri ntuzomenya Bidondo icarico arakundwa BJ barafise abaririmbyi babo badugije yego barafise benshi badugije ya Freema boy ereka ndakubaza ikibazo kivuga ati Freema boy urabona aha turi mu Burundi sivyo kandi urazi abaririmbyi barakunda gutembera havuyemo u Burundi u Rwanda Tanzania na Kenya ibihugu dusanzwe tumenyereye bega Freema boy ni kihe kindi gihugu yifuza kuzobamo avuye ngaha mu Burundi hanze muri state where ki state none umva ibindi bihugu noja muri Afrika mu Burundi ni igihugu ca mbere kimeze neza tunywa amazi yo muitanganyika ukugura ibombo ukanywa mu Rwanda urariya amazi uragura muri Kongo aho uragura kinju muri Kenya uragura kinju ayo mafaranga utafise muri Kinshasa ari muri capitale yo muri Kongo ugura kinju kandi bafise itanganyika bafise n'ama ocean mugabo mu Burundi n'igihugu ca mbere ugufata igikombe ukugura amazi ukanywa umva nova ngaho vyo nagiye muri state ariko urazi yuko abarinzi benshi iyo bagiye hanze baca bibagiranwa ku kintu ca music dibaza urabibona kuri benshi nkabayo ya Jamali ibintu nka bene ivyo mbega Freema boy hamwe vyashiko kaja hanze kubayo ubona ko gaha mu Burundi baca bakibagira kuri music jengiye hanze nobangiye kungura ubwenge kuko abarinzi bose bari za diaspora umenga nibo barongoye umuziki wacu ngaha bajenga abantu bose baca abarinzi baririmba neza ngaha mu Burundi baca babibagira bagaca bajariya kuko yajazanye mu miliyoni yego mugabo akibagira yuko twebwe ngaha tukora cyane amafaranga ariho naho twokora bien yapo ariko reka twigire kuri Dusma kwanza wambeshe afisa akagoma kitwa Dusma ari kumwe na Olga Baby forever nakutaka daima I wanna leave your side come baby me I wanna show you love hey mutima inseko yawe ituma isanga muri paradis yo Dusma n'indirimbo imeze fresh genda kuri YouTube channel yiwe urabe indirimbo Dusma ari kumwe na Olga urabe indirimbo iswe ikirato ari kumwe na Esther Nish brother tumere nk'abasozera mbega inyuma y'izo ndirimbo twitege ibindi bisasu bimeze gute kuva kwa Freema boy ndibaza yuko je sinkunda kuvuga bazobona gusa cover ije ari audio video je n'umuntu n'ubu ndi muri kogwa n'ubu ndiko ndakora yego ariko haro benshi bavuga ati je ndiko ndakora afise ibisasu warabe indirimbo waze ugasanga baratubeshe mbega Freema boy ntari mwabo Freema boy ndibaza yuko Freema boy n'umuntu akora cyane kandi Freema boy aritanga mu vyo akora vyose barabibona indirimbo zibiraduhaye ni fire dakora cyane urakora sana kabisa Freema boy rero dusozera akajambo kanyuma ku bafanzi bawe ku bakunzi ba Mijo Talent TV n'abakunzi bakunda umuziki wa +257 akajambo kanyuma noshaka kuvuga yuko ndabakunda uno musi naje muri shop ni shop y'umugenzi Magic Olashpi muramuzi twakoranye indirimbo umugwa masojero rero uno musi naje vuga ati je kurabaga uzo noshaka gutora nkagura bo nibaza n'umustar mu musi cyane no musi ndinga foke tugira ibintu by'amateka kabisa thank you so much bro reka ndagushimire kubona waduhaye time kubona meye kuyagana Mijo Talent TV ndabwira ati big up sana, you the best brother. Yeah, thanks amagira subscribe kuri Mijo Talent TV Talent TV muzobana mu journaliste vraiment no kuri bagire subscribe partager kaga kengeri uwo journaliste wabo no bien ukameramani wabo ari inyuma n'umuremure kabisa muzomubona n'umutipu nyene bana agira na makomedi ariko ntibagire kuja kuri YouTube channel ya Freema boy yapo bagire subscribe kwa kundi nyene cyane umuziki wacu bawuduze kabisa. Thank you so much, reka ndagushimire wakurikiranye iyi video. Ntibagije kuja kuri YouTube channel ya Mijo Talent TV ukore subscribe. Wowe wabikoze big up sana, wowe utarabikora genda bikore kugira ngo ukomeze kubona amakuru tukuzanira, abastar tukuzanira. We love you so much. Ciao ciao.